Hnub no los yog hmo no kuv Dai Dawb muaj sij hawm yuav los tham ib zaj me nyuam dab neeg luv luv pub rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua phooj ua ywg tau mloog ua ke. Zaj dab neeg kuv yuav tham ntawm no muaj lub npe hu hais tias Xyoob Pais Nuv tau zaj. Zoo siab rau niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua saum no. Hnub no los yog hmo no kuv ho muaj sij hawm nrhiav tau lub nyuam sij hawm coj los tham ib zaj dab neeg pub rau nej sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no kuv yuav tham txog ib tug kwv tij lub npe hu ua Xyoob. Xyoob yog ib tug neeg uas nyiam nrhiav noj nyob rau yav nruab deg, tab sis ho tsis nyiam nrhiav noj nyob rau yav nruab nqhuab. Vim nruab nqhuab xws li pais tua nas tua noog cuab hlua kais, pais cuab kuam yej tej ntawd los cuab nas cuab noog tej ntawd, Xyoob yeej tsis mam li. Nrog cov muj cov khuj pais thaum twg ces lawv yeej cuab tsis laib los yog tua tsis laib li. Ho yog lawv tsis coj Xyoob pais es lawv pais lawv xwb no ces lawv ho tua laib tej nyuag nas nyuag noog los mus rau tej nyuag mab kauv qaib tej ntawd, tej zaum tseem laib npua teb thiab laib kauv thiab laib sai thiab. Tab sis yog coj Xyoob pais thaum twg ces yeej tua tsis laib yeej tsis ntsib li ntag. Tab sis Xyoob yog ib tug neeg uas nrhiav noj nyob rau hauv nruab deg keej tshaj plaws li. Tsis hais ploj tua ntses nuv ntses los yog cuab moo cuab npev tej ntawd Xyoob yeej mam tshaj plaws li. Mus thaum twg ces yeej tau nra thaum ntawd xwb. Cov muj cov khuj nrog Xyoob pais tej tug ces nyob tim ntug rauv taws xwb, Xyoob nqis mus hav dej los yog mus tua ntses txhom ntses tej ntawd ces lawv yeej tau noj xwb. Nyob nyob muaj ib lub xyoo, lub xyoo ntawd dej nag nqis ntxov ntxov tas zog. Lub plaub hlis ntuj xwb ntuj twb qhib tshiab lawm. Lub ntuj qhib tshiab, kob nag qhib tshiab, nej ua niam ua txiv nej yeej paub hais tias nws txawv txhua txhua kob nag. Ntuj qhib tshiab los yog kob nag qhib tshiab ntawd muaj nag xob nag cua, muaj cua los lawg los tes uas loj heev li. Los rau lub xyoo ntawd los yog hmo ntawd los ib kob nag uas loj tshaj plaws li, kuav roob kuav hav, kuav xyoob kuav ntoo, dej mas daj rhwb rhuv rau tim tej me nyuam kwj ha los me nyuam kaum hav xwb. Xyoob tseem hais rau Xyoob ib tug npawg hu hais tias npawg Qhua, hais tias npawg Qhua, nag hmo ntuj los nag loj kawg ntuj qhib tshiab lawm, koj nrog kuv wb pais nuv ntses nram dej Paj Txus sob. Vim ntawm npawg Xyoob zos ntawd muaj ib tug dej nyob rau nram qab zog hu ua dej Paj Txus. Tseem hais li ntawd rau npawg Qhua, yog npawg Xyoob tus npawg, ces Qhua tseem hais rau Xyoob hais tias, Au, yog hais txog kev yos hauv nruab deg ces ntseeg koj xwb ntag lauj. Kuv ces luam dej los tsis tshua keej, ntuj los nag dej tseem loj no thiab ces ntshe kawg sawv tim ntug no saib koj xwb lauj. Es koj xav hais tias wb pais nrhiav ntses no es wb yuav pais nuv los pais ua li cas mas? Npawg Xyoob tau hais rau npawg Xyoob tus npawg hais tias, los yog hais rau Qhua hais tias, Qhua, dej loj loj no ces wb ua npev wb pais nuv ntses xwb. Lub caij no mas yog ntuj qhib tshiab no mas tom pas kauv thiab pas kab nyes thiab pas duv kawg li thiab. Es yog li ntawd wb ua npev pais nuv xwb os. Dej loj loj no ces nyob saum no cuam npev rau hauv xwb. No ces Qhua tseem hais rau Xyoob hais tias, Au, yog hav dej koj twb yog tus keej thiab yog tus paub ces koj hais li ko ces li ko xwb, tab sis wb noj me me mov tso mus pom. Xyoob hais rau Qhua hais tias, Noj me me mov mus, ntuj los los nag no kom dej ib nyuag ntshiab zog tso mus nuv thiaj tom, dej daj dhau ntses tsis pom kab nuv tsis tom thiab. Nkawd sib tham tsuag tsuag peb los dhau dig ntawd ces nkawd tseem sib faib mus noj tshais tsuag tsuag, noj tshais tsuag tsuag tag ces nkawd tseem nqis los mus rau puag nram tus dej Paj Txus na. Muaj ib tus dej Paj Txus nyob rau nram qab zog li ntawd ces nkawd tseem pais nuv nrad. Nkawd pais txog nram tus dej Paj Txus ces muaj ib ruam los muaj ib rem, nws nkhaus ua lauj tshib. Ntuj los nag loj loj hmo ntawd ces kuav ib lub hauv paus xyoob, lub hauv paus xyoob ntxhw loj loj tas zog mus daig rau rem ua lauj tshib. Vim hais tias rem ua lauj tshib hauv ntawm tus dej ntawd rau hauv mas muaj ib lub pob ntoo, yog lub pob ntoo ntoo maib teb na, cov maib teb loj loj thaum ub. Nws nyob rau hauv kiag xwb, yav saud ces lwj tag lawm tab sis tshuav lub hauv paus ntoo khaub khaub hlab, hauv paus ntoo tshuav txha ib yam lawv hais lub txha hauv paus ntoo maib teb nyob rau hauv, tab lub hauv paus ntoo maib teb mas yeej muaj li ib puag ntawd na. Ces lub hauv paus xyoob ntxhw cia li pais daig lub hauv paus maib teb ntawd rau rem ua lauj tshib ntawd ces nram qab kiag lub hauv paus xyoob ntawd ces ib nyuag dej ib nyuag teeg zog los ib nyuag tu zog mas dej tsis tshua ceev. Ces Xyoob thiab Qhua nkawd mus txog qhov ntawd ces Xyoob txawm hais rau Qhua hais tias, Qhua, wb twb taug taug puag pem hauv dej pem los ntev lawm twb tsis muaj qhov zoo pov npev ces wb pov npev hauv no xwb mas. Qhov nyuag taag zog no npev thiaj tsis daig os, thiab ntses dej loj loj no ces ntses thiaj nkaum hauv no pov npev thiab qhov no mas thiaj tom pas duv, pas kauv thiab pas kab nyeem os. Qhua txawm teb rau Xyoob hais tias, Ub, ntseeg koj xwb tiag, kuv ces yog hav dej no tsis keej ces tuaj ces noj koj tes xwb, ntseeg koj xwb as, koj hais li cas ces li ntawd xwb no ces Qhua tseem hais tias, hais li ntawd ces Xyoob tseem hais tias, Ces li ntawd xwb, choj kab pov seb puas tom, yog tsis tom mas mus lwm qhov. Xyoob nyuam qhuav choj choj kab pov rhees rau xwb ces txawm siv nqa loo ib tug pas duv luaj nkaus coj npab na, nqa loo tawm plaws los ces Qhua tseem hais rau Xyoob hais tias, Ne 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 ne, koj puas ntseeg kuv? Kuv yeej hais tias cov neeg mam ces mus txog qhov twg yeej mam thiab cov neeg keej na. Qhua hais li ntawd rau Xyoob ces Xyoob tseem teb niag khav theeb tsawv rau Qhua hais tias, Yog mas, kawg kuv pov rhees no hauv xwb twb tsis txog 10 vib twb nqa es, koj ces kav tsij npaj plab loj loj los yog npaj koj lub tawb xoos loj loj ko los ntim xwb os. Mus txog pem ces wb ces kawg leeg nrab li os, yog tom npaum no na kuv pov rhees twb tsis tau txog 10 vib es tawm siv nqa kiag a. Yeej hais tsis dag hais tias Xyoob los yeej khav theeb tsawv, Qhua los yeej niag hais lus loj tsawv thiab ces mus ua ke thiab ces ob niag hais lus yeej loj loj thiab ces hais li ntawd. Ub, nkawd yeej nuv ntev thiab na, nkawd yeej nuv li ntxim li twb poob rau li 1 xuab moos tawm yuav txog 2 xuab moos na. Nkawd twb nuv nuv tau ntau lawm os. Lub tawb xoos thaum ntawd mas nkawd nqa lub tawb xoos ntim li 5 lus na, hu ua ntim ntses tej ntawd mas ntxim pab mas li 5 lus. Nkawd twb nuv ntawd twb 1 xuab moos tawm ntawd ces nkawd twb nuv tau li plaub lus tej ntawd yuav txog 5 lus lawm na. Ib yam lawv hais os, ib tug txiv neej yawg los ib tug tub hluas khov kho nqa ces yeej nqa hloov tes sawv si li ntag na, yeej tsis lam nqa ib txhais tes laib li ntag na, yeej sib hloov lawm li ntag na. Ub, nkawd twb nuv nuv ntev tsis nco qab ras txog, Qhua los tsis nco qab ras txog, Xyoob los tsis nco qab ras txog, twb chua lab laib nkawd twb tsis nco qab ras txog ntawd. Ua cas nyob nyob Xyoob lub poos npev cia li maj mam tho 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 tho, tsis cab li na, nyob nyob cia li ploj ntais rau, tab sis tsis zoo li pas kab nyem los pas duv pas kauv ntawd. Hais rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ua kwv ua tij, yog nej nyiam nyiam nuv ntses thaum lub caij ntuj nag ntawd mas nej yeej paub zoo na, hu ua pas kab nyem tom mas ib nyuag cab me me los ib nyuag deej me me ces ploj ntais cuag li ib tug neeg nyob hauv rub kiag xwb os. Pas duv los ib yam nkaus thiab na. Hais tsis dag leej twg kheev nuv ntses ces paub ntag, tab sis Xyoob tus npev npaj ntawd lub thauj ntab ces tsuas tho tho ces maj mam ploj, ploj ces cia li mus txhav rau hauv qab thu tob saum nplaim dej los ces yog ob nti xwb na, ces zoo nkaus ib tug nyuam yaus los ib tug neeg cia li nim no xeeb tim rub tus npev mus nres ntawd ces cia li txhav kiag rau ntawd na, tsis rub ntxiv mus kom ploj tob tob puag hauv na, ploj li ntawm nplaim dej li ob nti xwb na. Xyoob saib tsis khw, Xyoob thiab Qhua nkawd nuv ntev ntev ces nkawd sab sab nkawd tseem zaum ua ke os, ces Xyoob sawv tsees ua ntej tuav nkaus Xyoob tus npev ces Xyoob tig rub nqa loo ces ub, npaum nkaus li muaj ib tug nyuam yaus los muaj ib yav khoom es muaj muaj zog rub rau hauv los koj nuv cov pas nais loj loj es noj npev es rub na, cov pas nais ib tug ob lus ob lus ntawd rub ntag na. Ub, muaj zog tiag tiag, Xyoob ces rub tsis tawm tus npev ces txoj xaim ces yoj pem yoj nrad yoj pem yoj nrad ces Qhua tsis qab ras txog thaum mag ntses loj ntawd Qhua los zoo siab thiab tseem yooj thiab ces saib Xyoob rub xwb lauj. Rub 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 ntev ib loo ntshe muaj li yuav luag muaj 2 nas this na tsis tawm li lauj. Ces nws tib chua ib teg muaj muaj zog ces Xyoob yuav luag poob hauv pas dej no. Tib rub Xyoob yuav luag poob saum niag tsag ua lauj tshib los rau hauv niag hauv paus xyoob hauv ntag na, yog poob ntshe Xyoob nrov plog los raug lub hauv paus xyoob ntshe tseem chob Xyoob kiag thiab. Tab sis Xyoob rub rub ntawd ces tib rub tib ntiag, ib yam li hais tib ntiag koj rov qab rub rau hauv, nws tus hauv tib ntiag tib rub koj kom poob rau hauv ntag. Xyoob yuav luag poob ces Qhua pom ntawd Qhua sawv tsees tib rub Xyoob ntsej tsho nraum nab qaum, tib rub tus npev tu nrho. Tus npev tu nrho kiag thaj thi ntawd ces ntaus kiag lub yim na, lub yim luaj nkaus cov kawm es cov neeg laus ev lub hau kawm saud luaj nkaus lub vab na, tawm plaws ib lub yim luaj nkaus lub vab thiab cov npua ces npau dig cuag li cov dej es nyob puag hauv hav iav nej tsuj es npau dig es nplus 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 ntag na, cov npua ces npau cuag ntawd los ntag na. Ub, ces nkawd tsis nco qab ras txog, Qhua tseem hais niag dag ntxuav rau Xyoob hais tias, Ub, ua cas txhua zaus nuv ntses yus rub ntses xwb, zaum no koj nuv es koj yuav mag ntses rub ntag los npawg Xyoob, koj puas tau nuv muaj tej zaug txaus txaus ntshai no na? Xyoob tseem luag luag, Xyoob tseem tias, Ub, khuv xim kawg, txhua zaus rub ntses zaum no ntses rub yus cas yog laib niag ntawd mas ntshe mus txog pem mas ntshe faib zej zog noj kom txhua li os, yog ntaus niag yim loj ntawd koj puas pom na? Qhua tseem hais tias, Ub, yog ntauv niag yim loj npaum ko yog laib coj yam koj hais coj mus faib rau teb rau chaw noj ntag, lawv noj tsis tas tseem coj mus muag pob. Nkawd tseem hais ob niag lus, ob niag hais lus loj tsawv khav theeb tsawv no ntag. Ces Qhua tseem hais tias, Xyoob, koj niag npev tus koj puas nuv kuv niag no na? Niag no ces kuv twb tsis nuv thiab, los yog wb pais tsev os, twb tau ntau thiab tshaib plab lawm. Qhua tseem hais ntawd rau Xyoob ces Xyoob tias, Ub, nuv mas muab koj tus ko los kuv nuv ntxiv. Npev tsis nqa tuaj thiab tab sis muab koj tus ko nuv, nuv nuv kom tu kiag tso mas pais, tom cov loj mus no tab tom muaj muaj siab tab sis pais thiab dej tab tom yuav ntshiab tab tom yuav tom xwb. Nyuam qhuav nuv ib xuab moos tawm no ne. Ua tiag ub, tseem tom tom thiab tab tom maj maj na ho. Rub kiag ntawd ces Xyoob nkawd los yeej tshee tshee thiab yam yam dab tsi os yeej ua ib qho txhawb siab rau nkawd muaj muaj siab tas zog na. Ces Qhua tseem, Ub, yog mas yog koj hais li ko ces ntseeg koj xwb lauj, koj yog tus keej nrhiav noj nyob rau hauv nruab deg no ne. Xyoob tseem chob kab tsuag tsuag muab kiag Qhua tus, muab kiag Xyoob tus cia kiag pauv kiag Qhua tus los txog ntua chob kab tsuag tsuag pov rhees rau, Ub, cuag li luag hais ntshe muaj zoo neeg nyob hauv koj nuv tau luag khiav lawm ces mob luag luag khiav lawm ces ntshe luag coj luag tej qoob tej loo khiav lawm cas los tej txiaj tej txhu khiav cas. Tsis tom li cuag li lub qab pas dej los lub qab kwj deg ntawd yeej tsis muaj ib tug ntses tom li ntag na. Xyoob pov npaum cas los tsis chwv, pov npaum cas los tsis de, pov npaum cas los tsis tom li lawm. Nuv nuv tsis tom, ntshe twb ze rau 30 nas this tej ntawd tsis tom ces Xyoob tseem hais rau Qhua tias, Qhua, tsis tom ces mus nram ntej. Yam li luag tej laus hais yus ua raug yus nphav raug ces yus tsis nco qab ras txog hais tias muaj li cas no na. Nkawd mus nram ntej nuv nuv los tsis tom, hnub ntawd nkawd nuv nuv tau li ntawd ces nkawd cia li los tsev lawm. Nkawd los los tsis nco qab ras txog lub xyoo ntawd twb tsis muaj dab tsi tshwm sim rau npawg Xyoob na. Tsis muaj dab tsi tshwm sim ntag na. Nyob nyob los twb muab lub 30 noj tawm xyoo tshiab twb muab 30 noj tag, twb muab qoob muab loo sau cia tag. Li luag tej hais twb npaj txhab tej ntawd rau nplej tag twb tsis muaj dab tsi na. Tab sis nyob nyob muaj ib hmos npawg Xyoob tseem npau suav. Xyoob tseem npau suav pom ib tug thaub laus laus los ib tug yawm txiv laus laus plaub hau dawb paug hwj txwv ces ntev ti nkaus puj liv, ho plaub hau ces dawb paug ntev ti nkaus qab qhov raws, dig rawv ib tug pas los hais rau Xyoob hais tias, Me tub, peb neeg nyob peb neeg, ua cas koj tuaj pov npev tooj npev hlau los koj tuaj pov yam dab tsi es peb neeg noj tau es mus poob rau hauv nws lub plab es nws yuav noj tsis qab pw tsis tsaug li. Peb kho kho ib xyoos txwm nkaus los ib xyoos puag ncig no yeej kho tsis zoo na. Kuv yuav tuaj coj koj, coj koj mus daws vim hais tias yam khoom no mas koj ua rau nws noj, koj yog tus ua ces koj thiaj paub daws. Yuav coj koj mus daws na. Npau suav maj maj li ntawd rau Xyoob ces Xyoob xav xav, Xyoob tsim los Xyoob xav xav ces Xyoob tseem, Ua cas zoo no ne? Ces tag kis zoo li luag tej laus hais koj npau suav koj tsis tham no mas li luag hais dab tsis muaj qhov muag tab sis luag muaj pob ntseg na, yog koj tsis tham tej zaum tsis ua cas thiab. Tab sis Xyoob tseem mus tham rau Xyoob txiv tias, Txiv, nag hmo kuv npau suav no tiag. Npau suav tias muaj ib tug thaub laus plaub ntev ntev ti nkaus qab qhov raws ho hwj txwv ntev ti nkaus puj liv dig rawv ib tug pas los hais rau kuv tiag hais tias xyov kuv ua cas es lawv ib tug neeg mob mob lawv nim kho kho tsis zoo los coj kuv no. Xyoob txiv tias, Me nyuam, koj npau suav li ko los? Xyoob tseem, Xyoob txiv tias, Li luag tej laus hais, noj mov ntau npau suav ntau os, vov pas tsis npog qhov quav npau suav cuav xwb. Txhob hais lus ntau ntau, kav tsij npaj yuav mus qhib teb pob kws tej ntawd tshiab, noj peb caug tas lawm. Tej laus los yeej tsis qab ras txog thiab hais li ntawd tag ces txij kiag hmo Xyoob npau suav ntawd tas ces Xyoob tseem pib mob Xyoob lub ncauj plab na, tseem pib mob Xyoob lub ncauj plab cuag li mob kab phaub ntag na. Los yog mob npaum nkaus li mob luag mob kab phaub mob plab tshaib ntawd ces Xyoob ces khoov li khoov xwb, tsa tsis tau taub hau ntseg li. Pw los pw tsis tau ntxeev tiaj, pw khwb rwg los tsis tau, pw caws vos cuag li cov thaub laus haus yeeb es tim ntug cub, haus caug ces twb nkaus twb nkaus hauv siab, ob txhais tes ces zawm plab xwb ntag na. Yuav tshuaj li cas nrhiav tshuaj Hmoob tshuaj ntsuab li cas rau Xyoob noj los yeej tsis zoo, hais tias tsam ib ntsis noj tau pob zeb es ntaus tawm los yeej tsis zoo li. Ua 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 kawg kev tsis zoo li ces Xyoob txiv thiaj li pais thov lawv ib tug yawg Nyiaj Vaj no. Lawv tus yawg Nyiaj Vaj no mas yog ib tug neeg uas neeb cov neeb liab hau los yog neeb xob na, ntau lub koos mom liab los ntau txoj phuam liab luag neeb xob neeb xob, nej cov laus tej zaum yeej nkag siab neeb xob neeb hau kua mis no ntag na. Ces pais thov tus yawg Nyiaj Vaj ntawd, yawg Nyiaj Vaj tuaj txog ntua yawg Nyiaj Vaj tias saib xyab, kuv yuav ua neeb kho mas muab xyab los kuv saib ua ntej tso, kuv saib xyab ua ntej kuv mam kho na. Yawg Nyiaj Vaj muab tus xyab coj los ntsuas ntsuas tag, yawg Nyiaj Vaj hais tias ua laib teeb thaj tej ntawd, Lawv teeb thaj tag, Nyiaj Vaj ua thaj ntawd saib tag, Nyiaj Vaj nqis los Nyiaj Vaj hais tias, Au, hais rau neb ua niam ua txiv na los ua me tub me nyuam na, neb sim nrog me tub Xyoob tham zoo seb yam lub xyoo tas los me tub Xyoob puas muaj tej qho mus yos hav dej tej ntawd muaj tej qho txawv txawv, yog muaj no ces kom tham rau peb mloog thiaj li paub qhia neb ua niam ua txiv thiab kuv los thiaj paub qhia rau nej los tham qhia rau nej na. Xyoob niam tseem mus hais rau Xyoob tias, Xyoob, yog Nyiaj Vaj hais li ntawd, puas muaj xyoo tas los lawm, koj puas muaj pais yos hav dej tej ntawd muaj tej qho txawv txawv na? Xyoob hais tias, Tsis muaj as, no rau Xyoob niam. Tab sis Xyoob xav xav, Xyoob niam twb tias, Los koj xav zoo zoo lauj, yog muaj ces qhia lauj. Xyoob xav xav, Xyoob thiaj li hais rau Xyoob niam tias, Au, nco tau lauj. Xyoo tas los thaum lub 4 hlis ntuj no, ntuj qhib tshiab thawj ko loj loj ntawd, kuv thiab Qhua wb tseem sib yaum pais nuv ntses na, dej Paj Txus na, nram qab zog nrad na ha. Wb pais nuv nram qhov niag res ua lauj tshiab, lub niag hauv paus xyoob ntxhw loj loj daig nrad na. Wb pais nuv tom kawg tab sis nuv nuv ib chim kuv niag npev cia li tom niag ntses loj loj, kuv chua chua kuv niag npev tu tseem ntau niag yim mas loj tas siab luaj lub vab tiag. Es wb tseem sib sib dag tias nuv laib mas ntshe coj los faib rau nej noj, faib zej zog noj na ha. Ces Xyoob niam tias, Los koj mus li ko puas yog no? Xyoob tias, Ws, no ces los tham rau yawg Nyiaj Vaj, Nyiaj Vaj tias, Au, yog lauj, qhov ko lauj. Kuv muab teem seb puas zoo, yog kuv muab teem zoo no ces peb tag kis nej tuaj caum kuv, kuv mam tuaj tham rau nej na hais tias yuav ua thaj neeb li cas na. Ces Xyoob txiv tias, Ua li ntawd mas yawg, koj twb saib tau li ko los koj twb ua neeb saib pom li ko, es thov koj muab teem seb puas zoo, yog koj teem zoo ces txog hnub ntawd peb mam sib tham no. Ces yawg Nyiaj Vaj tseem muab teem peb hnub na. Ua tag nrho teem li ntawd ces cuag li dag li tiag. Tos luag hais tias yam dab tsi koj ua raug ces cuag li rho saus li tiag. Xyoob ces tam sim sawv tsees los muaj zog tiag tiag ho pw kiag sawv los hmo ntawd ua tag ces tag kis kiag ntawd Xyoob sawv los Xyoob siav tias, Niam lauj, ua cas kuv lub plab cia li zoo a thiab tshaib plab kawg li, nrhiav zaub nrhiav mov noj seb. Tam sim los noj zaub noj mov nyob qhua ntxhias cuag li thaum tsis tau mob li ntawd lauj. Xyoob txiv thiaj, Au, yog zoo li no mas npaj ceev na. Kiag tau ob hnub twb tsis txog peb hnub pas hais kiag lawm tus yawg Nyiaj Vaj tuaj txog ntua, yawg Nyiaj Vaj, Au, yog zoo li ko thiab yog li pom no mas yeej zoo ntag na, tab sis kuv hais rau nej thaj neeb no kuv tsis yuav ntau na. Kuv yuav li peb choj, cov tsiaj ua ces yuav ib tug luag me dawb, thiab nej muab ib lub pob zeb coj los puab ua tus neeg, es muab daim ntawv sau Xyoob lub npe coj mus tiv ntawm hauv pliaj, thiab yuav ib tug las npua dub na. Rho cov tus las npua ntawd mas cov plaub saud kom tsa ntse ntse li cov npua teb tej ntawd los kom tsa, es tsis tsa ntse ntse los kom yeej ib yam hais khov kho ntag na. Yog nej nrhiav tau nej muab tau no rau kuv ces kuv ua, nej me tub me nyuam, yog nej muab tsis tau ces nej nrhiav tsis tau ces nrhiav lwm tus ua los yeej zoo ib yam thiab, kuv twb saib pom li no ces tej zaum yuav yog lawm. Xyoob txiv tias, Au, yawg lauj, koj twb saib pom ces koj ua, koj ua thiaj li ntxim os. Mam nrhiav thiab, koj yog me me xwb mam nrhiav. Hmo ntawd kiag Xyoob txiv Xyoob niam lawv sib pab nrhiav tsuag tsuag li ntawd ua rau yawg Nyiaj Vaj ua tag nrho na, yawg Nyiaj Vaj thiaj li hais kiag rau Xyoob txiv nkawd tias, Au, ua hauv tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hais rau nej na, neb txhob pub Xyoob mus yos hav dej lawm. Yim cia ntev yim zoo na, yam luv luv kawg mas yuav tsum ib xyoos rov saud, ho yim cia ntev tshaj ntawd los haj yam zoo. Qhov Xyoob pais nuv no, Xyoob nuv raug dab zaj na, nuv raug ib tug zaj. Xyoob tus npev ntawd na nws tsis yog tseem tseem hlau na, nws yog cov tooj txuam nrog hlau tej ntawd. Ces Xyoob nuv li ntawd ces thiaj li pais khuam rau nws lub ncauj plab na, ces thiaj li ua rau nws ua mob ua ntsaj noj tsis qab pw tsis tsaug. Mob ib yam nkaus Xyoob mob li ntawd ntag na. Vim Xyoob tus npev ntawd Xyoob nuv tau tus dab zaj no, tus npev mus daig kiag lub ncauj plab, tab sis kuv twb ua neeb mus daws tej ntawd lawm. Thaum ua neeb ntawd ces yeej muab Xyoob chaw qhov tsev tib si ntag na, chaw cuag li lawv luag tej laus hais pais thab raug poj ntxoog tej ntawd los yog tham hluas nkauj hluas nkauj noj tshuaj tuag tej ntawd ntag na. Yeej muab chaw qhov tsev cuag li ntawd ntag. Ces hais li ntawd tag Xyoob niam Xyoob txiv nkawd ces kuj caiv tsis pub Xyoob kov dej los tau ib xyoos tom qab ces mam cia Xyoob mus kov dej tej ntawd. Ces Xyoob kuj kov kov dej tej ntawd los kuj tsis muaj dab tsi lawm. Li luag tej laus hais koj mus nuv ntses mus yos hav dej hav zoov tej ntawd tsis txhob ncauj loj loj tom tsam tau kua roj hauv. Luag tej laus yeej txwm hais li ntawd. Yog niag dag dag plhom plhom moj ces mag li no thiaj paub. Li luag tej laus hais tas hais dua tsis pom dej dag siab tsis nqig ntag na. Thiab ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg uas tseem caum caum kuv zaj me nyuam dab neeg no coj los txog rau li no thiab. Kuv ces kuv tsuas muab tham coj los xaus no xwb. Yog yuav muab tham kom ntxaws ntxaws mas tej zaum yuav ntev thiab yeej muaj ntau ntau leej ntau tus tham txog dab zaj tej ntawd lawm. Tej zaum nyias kuj txawj txawj tham nyias los yog nyias kuj paub paub hnov hnov tej laus tej pog tej yawg tej kwv tej tij lawv txhua leej txhua tus piav piav ces khaws ib qho dhau ib qho coj los sib ntxiv thiaj li muab tham tau zoo tshaj ntawd los kuj tsis paub thiab. Tab sis kuv zaj no mas yog ib zaj dab neeg uas hnov cov pog cov yawg lawv yeej hais dhau los lawm, kuv thiaj li muab tham pub rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua phooj ua ywg sawv daws mloog. Tseem kuv tham tham muaj lo twg kuv hais nyuag tshaj zog los hais tsis tshua meej los thov txim ntau ntau thiab. Thov kom nej zam lub txim pub thiab na. Thiab tom qab no ua tsaug ntau ntau rau nej ua niam ua txiv, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ua tsaug ntau ntau.